Ngikubingelele mbukeli wemsakato wakho weSwatini TV. Themba Simbuyisa mbukeli. Ngikubile nje mbukeli sihlelo lakho litsini libandla. Hlelo leli mbukela khona sibona indaba tenkolo thathela khona embhalweni lokuliBhayibheli. Ehlelweni ke mbukeli siba nabo ke bafundisi noma abantu labaqeqeshekile ngetindzaba tetenkolo. Sibuka nje mbukeli ukuthi sihloko lesisithathile sasibuka sesihlatiyene bafundisi bami ukuthi ngabe sithini ukhona ukuthola timphendvulo letingito ngasekhaya nekuba nje nabo bafundisi ukuthi bakhona ukuchazela mbukeli ukuthi kungabe vele ekukholweni kufuna utiphathe njani uphile kanjani. Mbukeli uma thuba nje kubonga lapha ekhaya la usibukela khona mabona kuthe la usibukela khona ku YouTube. Siyabonga kakhulu mbukeli, chubeka ke usibhalele emsakatweni eSwatini TV. Mbukeli namuhla ke sikhulumisa indzaba yekutiphatha komfundisi noma umholi. Angihambi ngedwana ke mbukeli, bakhona ke bafundisi. Eceleni kwami ukhona umfundisi Thinqumalo usuka lapha ebandleni lase Bread of Life Church Manzini eMoneni. Akahamba edwana lomdzala, uhamba na Reverend V wakaDlamini usuka ebandleni laseWesele enhlangano. Angivusele mkhulu. Hey, ninjani njani Buyisa? Ah, siyabonga, siyabonga, siyamvusela umbukele ekhaya. Amen. Egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asiphe lithuba lokuthi sidibane ngale ndlela kutawukhuluma tindzaba takhe letifihlakele. Amen. Ngicela kusela Rev. Ngoyisa asivusele kuwe, sivusele nakubabukeli belihlelo. Amen. Asivele singene ke indzaba bafundisi bami sengiyovele le kutiphatha komfundisi indzaba lenkulu lena sikhuluma ngayo. Kepha babena sikhuluma ngemfundisi noma umelusi sisuke sikhuluma ngabani? Okay Mbuyiso, asesithathe kanje sitokhona ukuthi sihambe nayo kahle ngoba unike nje 2 minutes ngizozama ukuyichaza. Yebo. Masikhuluma ngemelusi noma sikhuluma ngemholi, sikhuluma ngemuntu lotholela ubito uNkulunkulu lekuba ngumelusi noma ngumholi. Manenge emabito lesiwatholako sithi inceku kaNkulunkulu. Ngenteka lo mnye ubitiwa ubito ukuthi ayoshumayela, lo mnye ubito ukuthi ente lokho nalokho, but lokuba ngumholi kulubito loluvela kuNkulunkulu. Akusiko kwekuthi mhlawumbe utikhandza soku leadership position, because ukhona laba leadership position labangasiba holi. Utikhandze ukuthi soyahola abantu, but ngelokwelibito akusiyo umholi. So masikhuluma ngemholi, we have to start it at the root of it. Ukuba lubito kuba ngumholi akusiyo position. Kunebantu lakhandze ukuthi uqabene nemfundisi wakhe, senior pastor, waqala wakhe umsebenzi, so dibita ngemholi, but ute lolubito lokuba ngumholi. So ucalele libandla ngekuthini bakhona yena ukuthi nje uva ngathi abantu batamuva. Kwehlukene Mbuyiso. Maybe ulicale unalo lubito lekushumayela. But ute lolubito lokuba ngumholi, lokuba ngumholi. Ute lolubito lolo. So now listen to this. Paula wathola lubito etiveni. But Silas wabitelwa kuPaula. Moses wathola lubito kuIsrael. But Aaron wabitelwa kuMoses. So now ngeke kufa kwaMoses bese kwenta Aaron soba ngumholi ngoba Joshua sobekile. So lokuba ngumholi akusiyo ngathi ngizama lokubalekela ukuthi sikwende ube ma physical attributes. Okay, uyakwati ukukhuluma, ufunzile, unemali, asikubeke wena iba ngumholi. Akusiko lokho. Ngoba uNkulunkulu makakhetha David uthi akabuki ngephandle, ubuka ngekhathi. So ngibalekela ukuthi siphendule sithi umholi umuntu lotiphatha kahle, umuntu onemfati munye, umuntu ofunzile, umuntu because then we are losing it. There must be the calling of being umholi. Let me make an example. Sendawo mhlawumbe lapho ngibisele kuwe Mbuyisa. One time in my life ngaba nembono. Kulombono ngangisekhathi emkhunjini. Lo mkhumbi ngangawathi ukuthi ucala kuphi, ngawubona ukuthi ugcina kuphi futhi. Kugcwele abantu bethela so. But lo captain walomkhumbi bekunguJesu Kristu. Aphethe induku yeligolide. Wamemeta wathi ke umholi. Bonke labo bamkhumbini bamlandzela bathi umholi, nami ngilakhathi lesiculo. Kwaba nento ke lengithatha yangigijimisa ngibeke embi kwakhe enyaweni takhe. Wafika wangibuka, wasuke lapho wanginika le nduku. Ngahamba lendukele egolide. Ngahamba ngaye kumkhulu Fakudze waseKhwezi longasekho emhlabeni. Ngafika ngamcocela, mkhulu, ngibona into lekanje lekanje lekanje, kusho ukuthini? Wathi, mfana wami, lo mkhumbi lomkhulu lowubonile ngumhlaba. Labantu bantu labahlukahlukene emhlabeni. Wathi-ke uNkulunkulu ukubitile ukuthi-ke uhole isive sakhe. So now that will say something. Akusiko ukuthi ngihambe ngaye esikolweni ngathola i-masters in theology, sengifuna kuhola abantu. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Ngesikhathi babe ngabe siyachubeka siyayikhulumisa. Ngiyacela mfundisi wami ukuthi ngabe nje umfundisi, nakhuluma ngathi umfundisi, lo muntu loyo ukubheke ukuthi kube ngumuntu lotiphatha kanjani la ngumfundisi. Mbuyisa, umuntu nakungathiwa nje wena ungumfundisi, sitawubheka ukuthi uhole libandla. Uma sibheke ukuthi uhole libandla, sitakubheka lokuthi tinyawo takho tibe telibatha. Uma ngabe kuthiwa ngumfundisi, njengoba shito Nxumalo, wabitwa, wabitela kushumayela tindzaba letilungile. Thina-ke nasibuka wena ukuthi ungumfundisi, asikabheki nje usume epulpit usitshelele letindzaba. Sibuke ukuthi usungasitshela letindzaba uphile wena kucala. Tiphilwe la kimi. La kuwe. Kuva kahle. Ungagcini lapho, uthi ungaphila kube kunesikhathi ngangihlabela ingoma ngithi uhambise kwakhe. Kuva kahle. Bantu babone ukuhamba kwakho ukuthi ngumfundisi. Tinto leti tiqala nje lesiye sitibheke kumuntu. Ungagcini ukuthi ushumayele ebandleni ube ngumfundisi, nase ufika ekhaya sewungubabe. Lokuba ngumfundisi kwakho asikubona nasekhaya, sikubone na community. Uphile lempilo, ungakhombi indlela phela uzojika. Ya, siyabonga. Nkosi yami, lapha mfundisi, ngivele ngiyacela nawe ukuthi uyilobole le ndzaba yokuthi una umfundisi ubheke ukuthi ube ngumuntu oliphatha kanjani. Ngicabanga ukuthi soyishilo mongameli laceleni kwami ukuthi masobekiwe lambuka labantu, sekufuna ukhombe indlela ukuthi abantu abahambe babheke kuphi. So now bantu uJesu ngenteka ngeke bonke bambone ngemehlo enyama, but mababona wena, babona Jesu. Lokusho ukuthi la ubayisa khona uze uthi Jesu kanyendanga lomunye imphumphuthe uholwa kulenye imphumphuthe, sekuyiwaphi ke lapho? So sibhekwe ukuthi njengoba basho mongameli, kumele ukuthi masongumholi salophatha ngendlela yokuthi bantu ubaholela ezulwini, wasabaholela etinganekweni takho. Yebo kakhulu babe. Rev, ngabe vele bafundisi banawo yini ema challenges in terms of ukutiphatha kwabo basenda lo msebenzi lesithi uNkulunkulu babitele kiwo? Mbuyisa, bafundisi babantu njengawo wonke umuntu. Kuva kahle. Banama challenges njengawo wonke umuntu. Baphila eveni njengawo wonke umuntu. Kuva kahle. Ama challenges bataba nawo, nabo kufuna baphile like any other person. Into yokuqala kuyi challenge ukuthi libandla lingamnaki umfundisi wabo. Libheke ukuthi ngelisonto etatoshumayela abathi nokuhamba njani. Abe nenkinga umfundisi to the extent ukuthi agcina sahawukela nangu umfundisi waleli libandla ngoba yena uhamba ngemoto. And that becomes a challenge kulo mfundisi. So libandla limele ukuthi linake umfundisi walo. Ufika njani, uhamba njani? Uphila njani emkhathini neviki? Udlani? Udlani? Lokho kuyayiphoza i-threat la kumfundisi ukuthi naye agcina sahawukela njengabo bonke abantu. Kube ngamane ngangena kulela libandla lela. Mhlambe ngabe ngihamba ngebhayisikili. Kuva kahle baba. Bese ngicela ulobole nawe mfundisi wami, kunama challenges bafundisi labahlangabetana nawo. Cha, njengoba asho nje umlangeni eceleni kwami ukuthi wonke umuntu unama challenges. Bese kuba netinto ke nathi lesifaka sibazalwane lesinto silomfundisi abe more challenged. Lafaka ekhathi lokho ukuthi akasanakeki so yedwa. Mawanaka Mbuyisa. Ebafundisi bathwala tinkinga telibandla lonke. Mangabe le congregation ya 100 people, ufuna kumbona lo mfundisi uthi thwala tinkinga tani long 100. But now babethu umuntu lo enganyelanga la kulabazalwane basuke bathi, "Hey, asihambe nje siyovusela umfundisi, sesimosela inyama, sesim relaxisise nje," because he's facing so many challenges ethu. Uyakubona msilo? So now kwena lokuthi letinkinga nalama challenges agcina amaningi, bese ke sekuyangena ke letilingo letento umfundisi angacabanga ukuthi, "Eish, sengingadi-relieve kanjani le stress nje?" Nina bazalwane ngibuyisani nje, nga-12 ebusuku uyashaya, "Mfundisi, mfana uyagula." Nga-6 ekuseni uyashaya, "Hey mfundisi, ngisebentini, kunjani njani, nini nini." Kushaya wena, thola sibusiso Mbuyiso, ngeke usamkhumbula. Oh, so ngibalekile. Uyabona, nguwe lo msukela, "Hey mfundisi, ithenda, ithenda, ngithandaze ngegama likaJesu." Ayi, akayiwinele. Wayithola ithenda. ithenda, awusamkhumbuli lokuthi mfundisi, njengoba naku nawe phela uya-contribute in my life spiritual, let me contribute also to relieve you of the stress because Nasikhuluma mfundisi ngiyakuthi ngiyakhumbulana, sikhuluma ukuthi lo mzalwane akakhumbule ngetimali. Akukhumbule ukuthi, "Oh, umfundisi wami uyangibambisa emthandazweni, mina ngithola bonsombulwana nami ngimnika." No, not specifically Mbuyisa, ngisekukubekisa nje. Not specifically ukuthi akabuyise imali semthandazo, sekubhadalisa. Yeah, we are saying bazalwane nabo bakunike isikhathi sekumnakekela umfundisi. There are so many needs umfundisi, spiritually, physically, social, maningi ama-needs akhe. Ngiyabonga kakhulu baba. Sho sika kahle kahle Nkosi, mntama ukuthi labazalwane abamusi kumbalekela umfundisi nasebaphumelele. Abaqhubeke babe naye umfundisi, babamhlole ngekhathi tonke, angathi umuntu ngoma lamuhla sekutholeka bangafuna bese uyabaleka. Sisho njalo Mbuyisa, sithi umuntu akasumdzinga umfundisi nakuhlupheke yena. Akaye emishini, na uhlala emishini umfundisi, athi uvusele nje, "Nihlale nihleli njani mfundisi?" Utafika athole ukuthi, "Eyi, ngathi khona lokungahambi kahle." So uyakuhleba kubazalwane, "Bengiyovusela umfundisi." Ukuva kahle. Hayi, not necessarily ukuthi uthi usiphi imali, no. Lokuhlola nje. Hlola nje. Ngiyabonga kakhulu labadzala. Bukele ekhaya, ngiyakholwa ukuthi ukhona lokutholako, khona lokuvako kubantu labadzala basachaza nje ukuthi ingabe umholi noma umelusi noma umfundisi kufanele kube umuntu oliphatha kanjani. Siyabuya ngoba sajika khona itolo. Sehlelweni mbukeli litsini libandla. Lamhla ke mbukeli sikhulumisa ke indzaba kutiphatha kubafundisi noma belusi nabaholi, ukuthi ingabe ungumfundisi kumele utiphathe kanjani. Sisoloko siyayidzingiza labantu labadzala lapha Mnguni. Naku ke ebesikhuluma ngalama challenges nasiye titolo ukuthi nibafundisi niyahlabetana netinkinga, ukhandze ukuthi lesinye isikhathi kude umuntu longamtshela lenkinga uthi, "Yathi mane ngihlangabetana nenkinga lenjena, sizathu yini?" Kude umuntu lofuna kusondzela eceleni kwenu. Thina sibazalwane sifuna nje ukuthi ningaphike uthela ngakithi kuphela, kude tandla letibuyela ngakini. Naku ke babe, sakhuluma ngalama challenges lehlabetana nawo, angamenda yini umfundisi ukuthi aze angene emahlazweni lawo ma challenges? Mbuyisa, ngicabanga ukuthi there is a possibility lebese noma kuba neligede lelivulekako ngalesikhani sisinje lomfundisi akanake, uba isolated, uba yedwa, kude lamkhalelako, kude lamculelako, ikhona leli fasitelo lelivulekako lokuthi libese lifuna kumenda ukuthi atikhandze sekenta into mhlawumbe kusasa letawuvela kabi esiveni noma ivele kabi ebazalwaneni. So kungenteka ukuthi kulama challenges lawa lavelako agcina khandza ukuthi vele sikwenta into lengakafanele ukuthi ayente. So it is possible ukuthi igcine sekwenteka, but ke khona amahlazo. But ke lesikushoko sithi noma ngabe selentekile lelo hlazo, lowo mfundisi akakhumbule ukuthi angambalekeli uNkulunkulu, but asondzele kakhulu uNkulunkulu. Ngathi nje pheceleti, sin must not take you away from God, it must draw you closer to God. Uthi Davide, "Simakathe, kungcono kwekuthi ngifele etandleni takho." Kunekuthi ngifele etandleni tesitha sami, ngoba tandla takho utangishaya izube nemusa, but sitha sami esengibekile. So manje umfundisi makaphuma nyalo athi nje ngiyabekisa thina bazalwane, because bese contribute nathi, Mbuyisa. Now sekonakele, okay, fine, nine ke seniyakhokha lamaphepheni, niyabhala kunjena kunjena, ema-TV kuyaphuma, uyabona sekwenza le situation iba worse. Kanti now the man or the woman needs comfort, needs people abatathi, "No, akakapheli, asichubeke sami." Amen. Ngiyafisa Nkosi ukuthi lenzaba nawo ifakaze lama challenges la yagcina ukuthi mhlambe anganenda yini bafundisi ukuthi ningene emahlazweni. Ngifisa babe ngalokuthi so umuntu lo sokhulile, so ubonile iminyaka, so bekuministry isikhathi lesi esithe kakhulu, mhlambe ungayilobola nawe baba. Kuyisupporta nje, Mbuyisa, emahlazo landeka kubafundisi awagcini kubafundisi kuphela. Nani nilibandla niyahlazeka sawumfundisi wethu. Kunjalo baba. Uma umfundisi anganakeki, Mbuyisa, uthuka asafake nesandla etimalini telibandla, athi zame ukuthi avalele tikhala, phindze bese kuba ngibo labelibandla ukuthi, "Hey, umfundisi sewente lokhu, sewente lokhu." Sekuhlazeka the whole community ke of Christ. Manje akusahlazeka umfundisi yedwa, nokuthi umfundisi uma ngabe walela libandla lela, kwaze kwathiwa nje umfundisi wente lokhu, nathi thina sikulamanye amabandla, because we are the body of Christ. Ya, Nkosi, ngiyabonga kakhulu Nkosi, ngiyabonga kakhulu babe. Nguni, ingabe vele babe bafundisi bayitolo bebatiphatha kahle yini? Noma bekwentiwa ukuthi bekude labo social media lesinabo lamhla? Kusho ukuthi, Mbuyisa, leyo ngayiphendula ngithi esikhathini sakadzeni, ngathi phecelezi the culture was different. By merely the culture being different, bafundisi letigameko noma abaholi letigameko betingasito leti mhlawumbe tinjengalesitiva namuhla, ukuthi mhlawumbe noma tiyiqiniso noma tingemanga ngeke sakufakazela, but the culture was different esigabeni sekuthi kwakungasinjo ngoba kunjena namuhla. So coming to the issue ye social media, kungenteka betenteka letinto, but kwakungafanani nanyalo. Nyalo nje lokungihleti lana, sekukhona ngishuthile, sengivele inhlangano, sengivele eSouth Africa, ukuthi hey, bang unangi inxuma lapha, yabona. Mangingena emotweni sekushuthi, sekuningi lokuthi sekunale platform yokwembula tinto ebesingadibona. So to answer your question kukabili, the possibility is ngenteka kwakukhona mani, kwakude ama platforms ekwakwembula, but ke again the culture was different. So but masikhuluma ngeBhayibheli, iBhayibheli lithi kwakadzeni dzeni letimvo tatenteka. Lokusho ukuthi vele lento beyikhona. Ngiyacela Nkosi ukuthi uyilobole nawe babe, ngiyakholwa ukuthi bowukhona itolo nalamuhla futhi ukhona, ukhona i-comparison longaba nayo nawe baba. I-behavior yamaKrestu yanamuhla ayifani nale yayitolo. Itolo angifuni nokuthi kungenteka betivele tikhona letinto bafundisi, kodwa ngoba le culture lakhuluma ngayo uNxumalo beyi-different. Bantu labadzala bebasi noma bambonile umfundisi wabo ente into le, bebamfihla. Manje thina i-culture yethu yanamuhla sisi singakubona ukuthi wente siphosiso, vele sifuna ukukhomba indlela, uhambe la ngaphandle bakubone ukuthi umbi kangakanani. That is the difference. Le tinto tona betivele tikhona, kodwa betihandlisheka differently than today. Itolo, Mbuyisa, umfundisi abeya emagoseni athi, "Ngidzinga imali engaka," bamnika amagosa. Namuhla batakutshela ukuthi budget. Ibudget ayivumi, shothi yonke le funa yendeke ngebudget. Nkosami, babantu abadala, lapha Mnguni, sibona abafundisi babe ekubo media na nawuvula iphepha, nawubukela i-TV, nawungena ku social media, cishe yonke nje imedia, nawuthi uthi uyavula ukhanza ukuthi umfundisi so and so. Sowente lokhu naloku okungalungi, mhlambe ukwente ebandleni, ukwente kubantu nje generally, noma sowurephile noma sewenteni, ngabe babe ungathini lokho okusongcolise kakhulu nini libafundisi? Listen, I want to speak ngikhutele bandla kulombuto. Ngiyakuva baba. Kwingodi ebandleni laNkulunkulu kwekuthi live tindzaba ku social network na into lokusho bese liyakhona. That's the danger. Because now uma ngabe sita addressa imvabetsi ngabo social media nana silibandla, sitawuphephulwa nemoya nanoma ngakunini. Lalela mbuzo. Lokumphuma la ngavuka umuntu kusasa athi ngimrephile. La sonke lokhu besinako. Athi ngimrephile. So kusho ukuthini? Lokusho ukuthi libandla laNkulunkulu aselivume live ngetindlebe takamoya, hayi ngetindlebe telive. Kubanga yini lo? Njengoba sikhuluma ngale mikhiba lekhona, leminye yalemikhiba thine tinceku sinqunzana sodvwa ngekuphambana kwemiqondo. Letinye taletilingo lokuthi inceku lenye bese iyasuka ithi lona wente nako kana kakakwente. Uspread lemvu noma kusuke nini nithi ningibone ngishape kaso. Nithi hey, noma le wente nako bengingakenti kona. Wena botshape. Bengishapile, uyabona. So now the danger is that the church will believe what it hears. Esikhundleni sekuthi kuye kuNkulunkulu libute ukuthi ngoba nyalo nje ngokuthi uyinceke yaNkulunkulu noma awusinceke yaNkulunkulu usho social media, akusho moya waNkulunkulu. Mina nje mangibuka mina, you can't tell me ukuthi by your social media judgment am I a man of God or not. But the spirit of God. So ngamanye amagama ngithi kube nami bengahlabela njenga nangongameli wami ukuthi babe bheka libandla lakho selomile, limathise ngamoya wakho. Because now the lack of the spirit means we will not be able to determine truth and lies. And remember, when we are a media person, Mbuyisa, emanga athengisa kakhulu neqiniso. Ngiyabonga kakhulu. Ngabe ungathini Rev lamagama lelesikhuluma ngawo baba? Ngifuna ukugcizelela kunani lokuthi sithi inceko siyashoda ngeplatform la singake sihlale phansi khona sisherishe khona ama ideas. Ngikuva kahle. Kuze kuthi noma ngabe kukhona lesimbonako kusakahambi kahle sikhone kusendoda kubuka la. Into lesibangela ngiloko kuna council ngalapha, kuna league ngalapha, kuna conference ngalapha. Na conference abita kuhamba phakathi. Kanti the world is looking at us. Umsebenzi wethu sonke irregardless whether uka council noma manje kufuneka ukuthi sihlangane together under one umbrella. La sitobambana khona emajobo, sifundisane khona, si-empowerishane khona. I think that is where la ifike ilahleke khona. Ngiyayithanda babe usayikhuluma le ndzaba, kuyavuka nje ukuthi indlela ibutwa kulabasembili. Vele kuyafuna ukuthi ningake lihlangane nishiyela neligwayi sho nje ngosiswana. Etintweni letinengi ngoba tintfo nje lo tatiko wena akatati Nxumalo. NaNxumalo katatiko angitati mina. So ke kulama platform lawo vele siyayikhulumisa kalinye ilanga ukuthi entiwa yini ukuthi abe mancane, ukuthi nikhona ukuhlangana nibafundisi. Lapha Mnguni. Nje sesephetha babe, emagama akhe ekugcina. Ngabe ungathini mfundisi kulabafundisi sikhuluma ngawo kukhanya ukuthi vele bayahlazisa livangeli kahle kahle bona umsebenzi wabo kwentela phasi livangeli kubantu labenta livangeli isibili. Ngicela ukuphendula kanjena Mbuyisa kafishane nje. Kwekucala ngiloyo naloyo lothi uyincike kakhulu ngoba idinga akaphinza ayotibuta ukuthi yini lupito lwakhe. Because waze wangahambi kulupito ekhona ngilakhona letinkinga bese kuyacala. That's number 1. Number 2, uma ngabe sekwenekile watikhandza ukuthi so mhlambe sekubonakalile ngandlela thide, I will repeat again, ungambalekeli, ungasuki uNkulunkulu, uhlala uNkulunkulu. Ungamane uphumule kuleso sikhashana ukuthi ukwazi ukuthi, okay, I'm dealing with this matter, but ungabe soyaphuma soyeveni completely. Ngiyabekisa nje bakubambe ukuthi ngoba besikubona la maphepheni. But then again, njengoba ngisho ukuthi libandla kufanele bese seliba ne-discerning spirit, sisho njalo. Sikubona ukuthi umfundisi ubanjiwe, mhlambe bekanentombazane, ubanjiwe, mhlambe bekanasatshwala. Lokuningi kwakhona mbisa ngifana nje kusho ngisekuphethe nje ukuthi lokuningi kwakhona kutholakele ukuthi bengasiye emaqiniso, bengemanga, but kunebantu lebese bakukholile, so that is the problem. But mfundisi longilalelako, ngcilo longilalelako, uma ngabe sekwentekile ukuthi batikhanza sekukonakalele genuinely kona, asikhulume ukuthi bakwakhele manje, genuinely bakonakalele, I'm saying to you, ungasuki uNkulunkulu, hlala uNkulunkulu. uNkulunkulu is the only person who can restore you. Wabuyela eveni sekude kuthemba. Ngiyabonga kakhulu babe. Sesishaya isikhathi inkosi, ngiyacela nawe mfundisi wami usho amagama akhe ekugcina nje, ngiyakunika 30 seconds. Libe linye nje ligama noma mabili imbuyisa. Ngicabanga ukuthi kulaba ngivakho sinemsebenzi lomkhulu wokubuyisela libandla endzaweni yalo. Singakakwendi lokho, sidabe soloko sinalamahlazo lentekako. Thina sanikwa lelive kwathiwa isi Christian country. Asibuyeleni lapho. Singathithole namhla singamaKristu, kusasa sikhonda labanye boNkulunkulu. Ngikuva kahle. Amen. Amen. Mbukele ekhaya, siyabonga kakhulu kubantu labadzala, nakuwe mbukele kusibukela sakhulumisa indzaba lematima kangaka na indzaba lejulile. Siyakholwa mbukele ukuthi ulandzelele nawe. La unembuto khona mbukele ungasibhalela inombolo khona babona ukuthi sikhona ku social media. Umuntu akabonga kakhulu kubantu abadzala nje kusihlonipha ukuthi bebangaba nathi lamuhla, siyati ukuthi kuyaphithitela nje uma bakuministry. Ngale kaloko mbukele ngithemba Nkosi Mbuyisa ngithi kubona indlela landzela Swati Makhombe eSwatini TV sikwasa Maswati, usale kahle.